No! Vabbè, code speed! Let's go! Ho fatto code speed splittata, ma potevo fare un casino via! Porca puttana! Code speed! Fail off! Stronzata di roba che non ti fa vedere nulla! Oddio, code speed splitt! Fanculo va! Era abbastanza figa questa code speed! Bella questa code speed! Cazzo perché è splittata! Era troppo bella questa code speed, raga! Col noscopo in mezzo era una figata pazzesca! Oddio! Rega, poteva essere tranquillamente una solita quella! Oddio! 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 Cosa non poteva essere sta clip? Credo sia tipo... Fa uno split, credo! Non lo so No Cazzo ho fatto la code feed Però frenzy kill di nuovo Però porca puttana Potrò fare 5-1 Tranquillamente Mi hanno inculato prima che potessi farlo No, di nuovo uccisione furiosa Una dietro l'altra proprio Dio, sto devastando Dio, c'era la tripla E split di merda Come al solito Cioè Cos, uccisione furiosa No, no Potevo fare back to back Oddio, potevo fare 5-1 là Porca puttana Ma guarda che schifo di sfiga Ma che ooo Ma che ooo Ma che ooo